Kardom, solangdo Karbi arat, lapen ke itum kachinghon Karbi akhei aphan, Karbi longri aphan kacharipon CEM akehai, EM, lapen MAC akehai, MLA akehai, Nilip constituency kaparlu, Varprok ahavar along, Sarihuti, Borlangso, Tarapung, Borpung, kachehelat atovar, lapuan akesung keboi ilitum along dolang. Lapuan alangroi Langtuipi along pensi ilitum gari nangkepapar. Lapen ke Sarihuti arat, Borlangso arat, lapen Borpung arat, kadokave sitame hithi kulat lahaihui, lapen thoi anatthu kevang sitame laso alangroi pisi nangkepar-iklo. Lasi lang-iktha kadokave sita. Lasi choningri thu lethot, labangso kacheleng atovar along, varsai kipiponji aphan itum Nilip constituency arat ahin pen ta choningri pon-iklo. Barla aporlo putangte lapuan sose alang kethe, alangtui, alang bisi keparnang. Lasi labangso along kacheleng kemesenji avarsai aphan, government lapen ke Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum aphan sitame, paklang pon-iklo, itum lang-iktha.